Tek out Digicel. I don't even want Digicel credit. Mi waan tell everybody at Digicel go suck dem mother. Mi waan tell all di worker, even di people dem weh sweep up di compound. Mi waan tell dem go suck dem mother. Now fi true, somebody call Digicel. And yuh know how long, and dem have dem suck cocky lick out batty drink come technician team weh fi come and fix up people box. And all now suck cocky Digicel cyaan come fix people internet box. Tell lick out batty drink come Digicel. Mi never suck di man hood a Digicel, yuh know, but mi know seh him sex bottom. Mi nuh like nothing bout Digicel right yah now. Nobody weh used to work at Digicel, all Kitty, as much as how she stop work deh. I don't like nothing fi Digicel. I don't like nasty Digicel. Everybody at Digicel suck hood. We wish Digicel a go suck yuh mumma Christmas. Oh. We wish Digicel a merry suck yuh mumma Christmas. A dat Miss Kitty, a dat Digicel fi get. Yeah, when yuh see Digicel people, tell dem seh, "We wish yuh a merry suck yuh mumma Christmas." Yeah man, people fi bantan Digicel like how dem bantan downtown. And dem have dem suck cocky technician and dem lick out batty people weh always a walk a past a people gate. But do you want Digicel in? Go suck unu mumma. Go suck unu mumma. Go wrap unu tongue under Digicel. Di building downtown to unu, go lick it out. Go use unu mouth inna di toilet. Mi hate stinking Digicel. Mi nah tell no lie, Digicel stink like shit. Whoever own it, from who work pon it, down to di greater to di least. Digicel, go suck unu mother. Go suck out unu big old stinking old mother. Everybody weh deh a Digicel, go suck unu mother.